Dinas Pendidikan Banjarmasin akan melakukan pembenahan hingga pembangunan ulang pada sekolah-sekolah nang masuk dalam pendataan tahun 2024. Pembenahan hingga pembangunan ulang sekolah tersebut masuk dalam anggaran perbaikannya di 2025. Sekolah nang akan diperbaiki di antaranya SDN Kebun Bunga 9, SDN Teluk Dalam 3, SDN Mawar 7, SDN Melayu 5, SDN Basirih 10, SDN Karang Mekar 1, wan SDN Kuripan 2. Dinas Pendidikan Banjarmasin akan melakukan pembenahan hingga pembangunan ulang pada sekolah-sekolah nang masuk dalam pendataan tahun 2024. Pembenahan hingga pembangunan ulang sekolah tersebut masuk dalam anggaran perbaikan di tahun 2025. PLT Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Ahmad Baihaqi wayah ditakuni Prima TV usai press release akhir tahun 2024 di kantor Dinas Pendidikan Banjarmasin, Jalan Peretendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 3 Januari 2025 madahkan sekolah nang akan diperbaiki di antaranya SDN Kebun Bunga 9, SDN Teluk Dalam 3, SDN Mawar 7, SDN Melayu 5, SDN Basirih 10, SDN Karang Mekar 1, wan SDN Kuripan 2. Sekolah nang tertimpa musibah kebakaran dengan kerusakan ringan dianggarkan sekitar 200 juta rupiah per sekolah, sedangkan sekolah nang memerlukan perbaikan besar dianggarkan sekitar 2,5 miliar sampai 3,5 miliar rupiah per sekolah. Oh, kita ada prioritas pekerjaan yang memang harus kita kerjakan. Yang pertama, kita ada sekolah-sekolah yang tahun 2024 belum kita laksanakan. Pertama, ada sekolah yang kena musibah kebakaran, itu ada Kebun Bunga 9, kemudian Teluk Dalam 3, tambah kemarin itu ada sekolah yang ambruk, yaitu Mawar 7. Ada lagi sekolah yang sekarang ini ada informasi Surgi Mukti 5, kemudian juga Basirih 10 dan Melayu 5. Nah, tentu ini akan kami laksanakan di tahun ini juga. Kemudian ada tiga sekolah yang tentunya kita perlu pembangunan yang cukup besar anggarannya, yaitu sekolah SDN Karang Mekar 1, kemudian Kuripan 2 dan Mawar 7. Itu yang siap kami lakukan. Kalau anggaran untuk yang kena musibah kebakaran tadi berapa, Bu, di anggaran? Kalau yang kena musibah kebakaran itu karena masih bisa difungsikan, jadi ada beberapa lokal yang rusak ringan, maka itu di bawah 200 juta biasanya. Menurut Ahmad Baihaqi, sejumlah sekolah nang akan menjadi prioritas perbaikan dalam waktu dekat adalah SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin, karena kerusakan bangunannya mencapai 60%, hingga sebagian peserta didiknya direlokasikan sementara ke SD Negeri Teluk Dalam 9 Banjarmasin.